ບັນຍາກາດ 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 ຂຽນ ເປັນຫຍັງວະ ເຮັດເຕີ ຂໍ້ຄວາມ. ມາເນາະ ເປັນມື້ສຸດທ້າຍ ແຕ່ວັນທີ 20 ເອີຍ ວັນທີ 15 ຫາ 23 ແຕ່ມື້ນີ້ວັນທີ 22 ມື້ອື່ນກັບ. Say something. ຊິວ ອາດເປັນຮັບໃບປະກາດການເຂົ້າຮ່ວມເວີກຊັອບ ແລ້ວກໍຈົບປະມານນີ້. ບາຍ. This is also my first ever English speaking training that I have facilitate, and this is such a nice ambient, nice people, and with these amazing people, I feel Because of the long distance to go there, so that's why we have to go earlier. It depends on the traffic jam, the traffic route. ສະຫວັດດີຄັບ ຕອນນີ້ພວກເຮົາຢູ່ຫຍັງວະ? Now we are in the Asia Creek. Yeah. We are going to the river cruise. ກິນເຂົ້າລ່ອງນ້ຳແມ່ເຈົ້າພະຍາເນາະ. ແມ່ນແລ້ວ. ຢູ່ກ່ອນຊິກຳລັງລົງໄປເຮືອ ກຳລັງລົງໄປເຮືອ. ຕິເກັດ ໂອ້ ຕິເກັດ. ກໍຄືສະຖານີຈະເປັນສະຖານທີ່ທ່ອງທ່ຽວ ຫຼືວ່ານັກທ່ອງທ່ຽວເຂົາຈະມາຫຼິ້ນຫຼາຍ ຈະມີຮ້ານ. Hi. Hey. Say something. I'm Lek from Cambodia. You are. This is last day. Yeah. Last day. Last day. Where we are going? Where we are going? Eating. Eating. Yay. Where we eating? Eating. River. What? Where we are going? ແມ່ນ້ຳ Eat ເຈົ້າພະຍາ river. Yeah. See you. See you. ເຮົາກຳລັງຖ້າເຊັກອິນ. ເອີ ກັບບ້ານ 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 ກັບບ້ານ. See you Laos. See you Laos. ເຈີກັນ.